Қазақстан бұл Doing Business халқаралық рейтингінде 12 сатыға көтеріліп, 41-ші орыннан көрінді. Бұл соңғы жылдардағы ең үздік көрсеткіш. Елімізде стартап жобалардың қатары артып, бизнестің жаңа тынысы ашылды. Орта және шағын кәсіпті жүйелі дамыту жұмысы бір соқпаққа түсті. Сонымен қатар Қазақстан экономика саласында жиі реформа жасайтын мемлекеттердің тізіміне енді. Соңғы жылдары 4 реформа жүзеге асырылып, бір қатар заңнамалар толықтырылған. Такое существенное изменение. Қазақстан экономика саласында маңызды қадамдар жасады. Бұл бірінші кезекте үкіметтің қолға алған жұмысының нәтижесі. Бизнестің дамуы тікелей үкіметке байланысты. Сондықтан оң реформаларды жүзеге асыруды жалғастыра беру қажет.